El bruxismo o rechinar los dientes es uno de los problemas entre adolescentes y adultos que afecta el uso de la dentadura. Noticias de la salud aquí en Noti5. El bruxismo cada vez se hace más frecuente en las consultas odontológicas, una alteración que se realiza de manera voluntaria y se puede padecer de dos tipos: bruxismo de apretamiento, rechinamiento de... Los signos que uno encuentra cuando un paciente bruxa son desgastes dentales, afracciones, que son las retracciones de las encías, y de síntomas están los dolores musculares, cefaleas, dolores en el cuello y en la espalda. Estrés, mala mordida, cansancio y problemas psicológicos o personales, algunas de las causas. Cuando un paciente tiene una mala mordida evidente, pues idealmente manejarlo con prudencia. Podemos disminuir y manejarlo con una estabilizadora. La edad no es impedimento para el bruxismo. Niños, jóvenes y adultos lo pueden tener y se manifiesta comúnmente en las noches, aunque en el día también aparece. El mío se presenta con más énfasis de noche, cuando estoy durmiendo no lo hago involuntariamente. Comenzó con la barra estabilizadora y el cambio ha sido muy bueno. Aquellas personas que ya presenten desgaste en sus dientes pueden ser reconstruidos por medio de resinas o coronas. Estudios determinan que en el país cada 10 adultos atendidos, 5 de ellos sufren este mal hábito.